Nyob zoo cov kwv tij sawv daws na, ces lub sij hawm no kuv tuaj txog ntawm no no ces muaj cov txiv kua piam no na. Ces lub caij no ces tab tom siav heev no na, tab tom siav heev ces kuv yuav de cov txiv no los noj. Tsis paub tias nyob rau nej teb chaws puas muaj no ces peb teb chaws ces lub sij hawm no ces tab tom yog lub sij hawm cov txiv no pib siav no na. Peb Hmoob Dawb no ces nyob rau nej lwm qhov no ces tsis paub nej hu li cas tab sis mas nyob rau ntawm ib cheeb tsam kuv nyob no ces peb hu ua txiv kua piam no na. Ces cov kwv tij Hmoob Sua ces lawv hu tias txiv npwg hleb no yog txiv kua ntswg no, txiv kua ntswg no na. Ces lub sij hawm no kuv yuav noj rau nej saib thiab tias qab li cas no na. Qab kawg nkaus, qab zib tshaj plaws. Cov no mas yog thaum koj tshaib tshaib plab lawm ces koj tsis muaj dab tsi noj lauj, yog tias koj noj tas ib yam li ib phoov tes lossis tshaj ib phoov tes li ntawd mas kuj ua rau koj tsaug zog thiab os. Xws li peb cov txiv neej no mas mus yos hav zoov tej lub sij hawm peb tsis nqa mov thiab tsis muaj zaub no ces peb kuj tshaib tshaib plab no ces lub caij no peb mus no ces peb noj cov txiv no, no ces nws kuj ua rau yus tsis tshaib plab thiab ua rau yus kuj mus tau no na. Cov txiv no yog ib co qab zib heev na. Cov txiv no mas muaj ob tsoom os, muaj ib tsoom mas nyob chaw qis no mas cov txiv kua piam no mas nws yog cov me me luaj li no xwb na, cov me me luaj li no xwb. Tab sis mas muaj ib tsoom uas peb hu tias txiv kua piam loj na yom. Ces tsoom qhov nws nyob rau tej qhov chaw siab siab zoo li puag pem toj siab hav zoov, tej qub teb puag pem toj siab xwb na, ces thiaj li muaj. Tab sis mas lub caij no cov txiv kua piam loj ntawd tsis tau siav, ces lub caij no ces cov txiv kua piam no me no siav xwb na. Qab kawg nkaus, nej leej twg tsis tau noj dua ces noj sim qab kawg nkaus na. Qab zib tshaj plaws, qab yam kua piam thaj no na. Nej tsis tau noj nej mus pom nej nyiam noj tsis tuag tau na, tsis tuag tau, noj qab kawg nkaus na. Cov txiv mas nws zoo li no, nws zoo li no, qab zib tshaj plaws. Yog lub paj ces zoo li no na, txiv kua piam os, lub paj ces liab liab me me li no. Ces yog nej teb chaws muaj nej tsis tau paub noj no ces nej sim noj saib qab kawg nkaus. Cov nplooj ces yog zoo li no na, cov peb hu nplooj kua piam no, qab tshaj plaws.